Buona antena Mio marito mi tradisce Vittorio Emanuele Ah ma lo sorprendo vedrai Come home in a morning light My mother says when you gonna live your life right Oh mother dear we know the fortune at once And girls they wanna have fun Oh girls just want to Mio consiglio siete stato all'hotel Fidu E' un albergo unico eh Questo è un albergo di lusso Qui vengono solo le persone sposate Ma certo ho trovato Io vi aspetto all'hotel Fidu Donde sta la smiserabile Che io le matto, io le ammazzo, io le uccido Cucù Sì come no, cucù Ma sì è la pulce nell'orecchio la causa di questo qui pro quo Ma sì è la pulce nell'orecchio la causa di questo qui pro quo